Paulu Pulina, Pavia. Sa die 'e sa Sardigna festada in domo in Lombardia. Dae su duemiza e tres in sa Lombardia sos vinti tzìrculos sardos de sos emigrados an festadu totu cantos in cumpagnia sa die 'e sa Sardigna umpare reunidos. Festa cun sos colores de sos costùmenes Cun tantas bandelas de sos bator moros, pitzinnas e pitzinnos, babbos e mamas issoro, in piatta pro fagher connòschere sos nòmenes de sos eroes de s'istòrica sarda revolutzione, de cando sos cagliaritanos an iscatzadu sos piemontesos, chi ischian solu una rejone, Tènnere su pòpulu sardu isciau e incadenadu. S'otieresu don Frantziscu Ignàssiu Mannu contra sos feudatàrios at compostu un'innu, procuradu 'e moderare Barone sa tirannia. E Giuanne Maria Angioy, cun tanta energia, sa populascione sarda s'at postu in abulotu e las at organizadas contra sa reale tirannia, surda a sas chimbe preguntas de autonomia presentadas a nòmene de su pòpulu totu. S'istòria at nadu chi no fit s'ora, su momentu, chi sos sardos no aeren àpidu pius trobeas, comente molentes oprimidos cun turmentu, ma in su scommiato sun nàschidas ideas de libertade, de giustìtzia e de autonomia. Est una làstima chi in cust'annu in Sardigna, in tota Itàlia e massimamente in Lombardia non si potat continuare pro s'infetzione maligna a arrejonare subra s'istòria de su pòpulu sardu. Ma finidu s'impestu mortale de custu momentu est netzessàriu de recuperare fintzas in ritardu custa festa importante pro s'istòricu ammentu.